kembali ya guys, kita kembali di waktu videoku yang kemarin. Kan lihat di sini ada videoku kok. Kita langsung mulai, let's go. Tada, tuh ini squishy kan, tapi kata papuannya udah hilang. Sini juga ada agak bolong sedikit, terus ada kayak gini guys. Tuh ada kayak gini, tuh ada kayak gini nih. Tuh udah kelihatan busa-busa gitu tuh. Itu sebenarnya waktu aku beli ada kata-kata gitu kayak daun gitu lah yang biasa buat soalnya squishy kali ya, tapi sini tuh aku kayak gini tuh waktu itu pernah bisa tapi aku gak bisa cabut lagi karena udah tahu nempel banget, tapi sekarang gak bisa udah lama kayak ini dia kembalinya tuh ini, tapi gak sesuai dengan stok ya guys. Pokoknya aja video ini tuh so cute. Cute banget guys tuh. Ini aku beli sama dengan ini. Kalau mau tahu harga ini boleh cek di video. Kalau yang ini harganya 25.000 ya guys. Dia berbeda banget dengan popcorn yang ini. Ya, itu dia, sekian ya video aku. Jangan lupa untuk kalian subscribe di sini ya, subscribe-nya nih. Terus juga like di sini. Habis itu juga kalian buat share di sini sebanyak-banyaknya, bagi foto kayak bagi aku beli IG juga, Facebook kayak apa di mana-mana. Itu dia guys, sekian ya videoku. Jangan lupa untuk kalian subscribe, like, apa juga dan share.